taysetmatin, kunwi d-yettmuqulan lawan-agi, azul fell-awen. Akken nennum nettmeslay-d ɣef unegmu di ṛṛuḥ, abeɛda tadwilt-agi mi tsemma Tikli di ṛṛuḥ, ssarameɣ d Ṛṛuḥ Iqedsen, d Ṛṛuḥ-agi-ni n Sidi Ṛebbi a ɣ-yawin i wakken ad wen-nili d lbaraka. Di tedwilt iɛeddan, nemmeslay-d d gma-tneɣ Mulud, ad s-iniɣ azul fell-ak, lɛeslama-k. Nemmeslay-d a Lmulud di tedwilt iɛeddan ɣef yiswi unegmu di ṛṛuḥ. Nenna-d iswi unegmu di ṛṛuḥ, ad nettbeddil yal ass deg tudert-nneɣ, ama deg uxemmim-nneɣ, deg umeslay-nneɣ akk d tikli-nneɣ. I wacu? I wakken ad d-iban Lmasiḥ deg tudert-nneɣ. Nenna-d lqis i s ara negmu, yal ass ad negmu alamma newweḍ ɣer lekmal yellan d Sidna Ɛisa Lmasiḥ yellan d lmudal-nneɣ. Ass-agi s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad d-nemmeslay ɣef yeḥricen neɣ ɣef tlata n yeḥricen n unegmu neɣ n ubeddel-nneɣ di temsalt n ṛṛuḥ. Yeɛni, c'est pour ça asteqsi i k-d-fkiɣ a gma Lmulud, d acu-ten yeḥricen-agi i gar anegmu di temsalt n ṛṛuḥ? Saḥit a gma Zahir ɣef umeslay i d-tesɛeddaḍ. Tanemmirt i watmaten-nneɣ i ɣ-d-ittabaɛen di lweqt-agi, ad sen-iniɣ azul fell-awen d ameqqran, s lferḥ d ameqqran, nkemmel aselmed-agi. S tidet a gma Zahir, d ayen i d-nwala di tedwilin iɛeddan, nemmeslay-d ɣef tlalit, nemmeslay-d ɣef unegmu, nemmeslay-d amek ara negmu, yeɛni ɣef wazal yesɛa unegmu. Yeɛni ass-agi diɣen nebɣa ad neɛreḍ ad d-nemmeslay ɣef iḥricen i ilaqen i wakken ad negmu di ṛṛuḥ, ad naɣ ɣer wanda ara naweḍ. Nemmeslay-d tikkelt iɛeddan, nenna-d i wakken lṭufan ilaq ad d-ilal i wakken ad yegmu. Yeɛni llant tlata iḥeryac-agi i ilaq ad ten-id-nesɛeddi. Yeɛni les étapes. Les étapes, ad nili d imeẓyanen, après ad nuɣal d ilemẓiyen, ad nuɣal d irgazen imeqqranen. Yeɛni tlata iḥeryac-agi, ad ten-id-nwali mi deg wawal n Sidi Ṛebbi, tlata iḥricen-agi s telqayt, ad neɛreḍ ad nefhem d acu d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef unegmu di ṛṛuḥ, ɣef unerni di ṛṛuḥ. Annect-agi ad t-id-nwali deg wawal n Sidi Ṛebbi, di tebrat tamezwarut n Yuḥenna, ixef wis 2, taseddart tis 12 ama tis 15, ad neɛreḍ ad d-nejbed s telqayt acu d-qqaren. Uriɣ-awen ayagi a tarwa imeẓyanen, axaṭer ttwaɛfan-awen ddnubat-nwen ɣef ddemma n yisem-is. Uriɣ-awen ay ibabaten, axaṭer tessnem win yellan si tazwara. Uriɣ-awen ay ilemẓiyen, axaṭer tɣelbem amcum. Uriɣ-awen a tarwa, axaṭer tessnem Baba Ṛebbi. Uriɣ-awen ay ibabaten, axaṭer tessnem win yellan si tazwara. Uriɣ-awen ay ilemẓiyen, axaṭer tǧehdem, awal n Yillu ireṣṣa deg-wen, yerna tɣelbem amcum. Ur ḥemmlet ara ddunit d wayen yellan deg-s, ma yella walbeɛḍ iḥemmel ddunit, leḥmala n Baba Ṛebbi ur telli ara deg-s. Yeɛni ad nmuqel ar tseddarin-agi d-neɣra akka, ad naf meslayet-d ɣef tlata iḥeryac-agi i fi nebɣa ad nemmeslay, ɣef ilemẓiyen neɣ ɣef arrac imecṭuḥen, après ilemẓiyen, après ɣef ibabaten. D ayen aɣ-yawin ad nwali s telqayt deg wayen ara nɣer akka di lweqt-agi. Ad nwali imeslay-d i warrac imecṭaḥ, ini-as: "Uriɣ-awen ayagi a tarwa imeẓyanen, axaṭer ttwaɛfan-awen ddnubat-nwen ɣef ddemma n yisem-is." Yeɛni deg asen ittmeslay i yilemẓiyen neɣ i warrac imecṭuḥen, asen-yeqqar: "Uriɣ-awen annect-agi axaṭer ttwaɛfan-awen ddnubat-nwen." Yeɛni d ayen i nwala di tudert-nneɣ nekkni, asmi nefka tudert-nneɣ i Lmasiḥ, nɛawed-d talalit, nɛawed talalit tis snat di ṛṛuḥ. Yiwen n lferḥ d ameqqran ara d-yersen deg wulawen-nneɣ. I wacu? Axaṭer ttwaɛfan-aɣ ddnubat-nneɣ. Yeɛni c'est pour ça i s-nnan ferḥet, ilaq ad tilim di lferḥ imi ddnubat-nwen ttwaɛfan-awen. Yeɛni annect-agi d lḥaǧa, d yiwen weḥric i d-ittmeslayen ɣef tudert n warrac neɣ ilmeẓyen, isem-is imeẓyanen, arrac neɣ iqruren, akka llant akka kra n temnaḍ, aqcic amecṭuḥ neɣ aqrur, d yiwen lmeɛna-s. Ça veut dire, axaṭer akka i d-tenniḍ, mi ara ttwaɛfan ddnubat-nneɣ, ay arezg-is, yerna awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d aseɛdi-s, neɣ ay arezg-is i win iwumi ttwaɛfan ddnubat-ines. Tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ ttawil, a gma Lmulud, ɣas akka mačči deg le sujet-nneɣ, meɛna ad t-id-neqqen, ad neqqen taneqqiṭ-agi ɣer wannect-agi, d acu n ttawil i s-yezmer umdan ass-agi ad yesɛu leɛfu n ddnubat di ddunit? Yiwen n ttawil yesɛan azal-is deg wawal n Ṛebbi, deg wawal n Ṛebbi, ama di Lɛehd Aqdim neɣ di Lɛehd Ajdid, axaṭer talemmast-ines d annect-agi. Yusa-d win akken yellan d azedgan, yellan d mmi-s n Sidi Ṛebbi, yettwaɛelleq ɣef umidag, i wakken s kra n win yumnen yis ad ttwaɛfun ddnubat-is. Yeɛni d wagi d ttawil kan i nesɛa, netta i d izimer yemmezlen ɣef umidag, yefka idammen-is s ssuma ɣlayen, mačči s lfeṭṭa neɣ s ddheb-is i ixelleṣ ɣef ddnubat-nneɣ, mi ixelleṣ s idammen-is ɣlayen fell-aneɣ. Amin. Ula d Yeḥya Aɣeṭṭas icehhed fell-as, ini-as: "Ha-t-ah izimer n Sidi Ṛebbi i yetteksan lɛib i yemdanen." Imi s-yes kan s tidet, ara d, neɣ s idammen-is yuzzlen i nezmer ad nesɛu leɛfu n ddnubat. Yeɛni, ukan ad nẓer di Lɛehd Aqdim amek licarat zik yettelḥaq-d Sidi Ṛebbi ttawil, izamaren, idammen iqelwacen, d iṭuruyen akked izamaren, i wakken imdanen ad ten-laḥqen d iseflawen, Ṛebbi ad sen-yeɛfu ddnubat-nsen. Meɛna annect-nni d licarat ɣef win akken ad d-yasen ad yekkes akk ddnubat, u ad yemḥu ddnubat i yimdanen. Yeɛni, annect-agi nerna-t-id kan akka, yeɛni, i wakken ad nessewseɛ ameslay. Deg tseddarin-agi d-teɣriḍ a gma-tneɣ Lmulud, tella lewṣaya yefka-yasen-tt-id Sidi Ṛebbi i yimecṭuḥen. Tzemreḍ, yeɛni, ad ɣ-tt-id-teɣreḍ akka, je pense, deg tseddart tis 28? D tidet, di tseddart tis 28, la asen-d-yefka yiwet lewṣaya telha ayen din i warrac imecṭuḥen, neɣ i wid i d-ilulen s ṛṛuḥ tura kan. Wid iqeblen Lmasiḥ drus ayagi, ahat d weltma neɣ d gma-inu ɛzizen yefkan ul-is i Lmasiḥ drus ayagi, yefka-d yiwet lewṣaya tesɛa azal d tameqqrant. Ihi tura, a tarwa, ṭṭfet deg-s, i wakken asmi ara d-iban, ad nesɛu lettkal, daɣen ass n tisin-ines ur nettneḥcam ara zdat-s. Imi teẓram belli Lmasiḥ d aḥeqqi, ilaq ad teẓrem daɣen belli kra n win ixeddmen lḥeqq sɣur-s i d-yekka. Dagi iweṣṣa-ten i wakken ad ṭṭfen deg-s, i wakken ad rṣin deg-s. Acuɣer i sen-yenna ṭṭfet deg-i? Axaṭer win ad d-ilalen si ṛṛuḥ, yezmer ad t-yawi ubeḥri, neɣ yezmer ad d-yas yiwen ad t-ikellex, yezmer yiwen ad s-isekcem ccek ɣer wul-is, ad s-yeqqar: "D acu-t ubrid-agi tebɛeḍ akka? D acu-t Lmasiḥ-agi i tumneḍ akka?" Yeɛni d ayen i d-nesɛedda nekkni diɣen, asmi numen, nettenhaz akka, nettmili cwiya, d wayagi i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi di tseddart-agi, ad sen-yeqqar: "Ṭṭfet di liman." Reṣṣit di liman d agla-nwen, ɣur-wat anda i ken-ittkellix cciṭan. Yeɛni, ma d-ilal yiwen s ṛṛuḥ, yuḥwaǧ ad ireṣṣi iman-is di Sidi Ṛebbi. S tidet, d ayen nettwali même deg warrac imecṭuḥen. Dima amecṭuḥ, neqqar il est fragile. Yeɛni, leqqaq, yeḍɛef akkagi, ur yesɛi wara vraiment tazmert. D ayen i d-tenniḍ, kečč yezmer ad t-ikcem ccek, yezmer lemkukrat, lxuf, aṭas n tɣawsiwin. C'est pour ça yebɣa ad sen-yefk afud, ini-asen ṭṭfet. Ilaq ad ṭṭfen, ama di liman-nsen, yernu ur ttcakkaten ara deg ɛfu n Sidi Ṛebbi, ur ttcakkaten ara deg ɛfu, ini-asen ferḥet imi ttwaɛfan-awen ddnubat-nwen, ur ttcukkut ara imi tesɛam leɛfu n ddnubat-nwen. Ur ẓriɣ ara ma yella kra ad d-ternuḍ ɣef wayen yeɛnan, yeɛni, l'étape-agi neɣ aḥric-agi deg warrac, neɣ ad nɛeddi ɣer uḥric nniḍen? Yeɛni aḥric-agi, ayen i d-nemmeslay akka tura, iban-d s wazal-is, win ilulen yefreḥ ayen din, axaṭer iɛawed talalit tajdiṭ. Ilul-d s ṛṛuḥ akked Sidi Ṛebbi, lɛalaqa-ines d Sidi Ṛebbi tɛawed talalit tajdiṭ, yerna ad iṭṭef di liman. Yeɛni, d annect-agi yesɛan azal tameqqrant. Amin. Yeɛni, s kra n win ad d-ilalen, abeɛda ma yella d ajdid n liman, yiwen n lferḥ ad d-ikecmen, yeɛni, ul-is, lḥaǧa ur yezmir ara ad d-issefhem, neɣ ad t-id-yini akka s umeslay, meɛna nekk ad d-iniɣ diɣen yella yiwen n lferḥ diɣen akka, mi ara d-ilal akka yiwen, talalit tajdiṭ, neɣ yumen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yuɣal-d, autant que yella d amednub, yuɣal-d ɣer Sidi Ṛebbi, d tameɣra yellan deg yigenwan, lmalaykat xeddment tameɣra deg yigenwan. Amin. Aḥric wis sin, a gma Lmulud, d ilemẓiyen. Tiseddarin-agi ttmeslayent-aɣ-d ɣef wayen yeɛnan tudert ilemẓiyen, d acu teqqar? Aḥric wis sin d tidet d ilemẓiyen. Ma yella nlul-d, d ulaqrar ad nuɣal d ilemẓiyen. Ma yella ilul-d yiwen igemmu, ilaq ad yaweḍ d ilemẓi. Même di temsalt n ṛṛuḥ, ma yella nlul-d di ṛṛuḥ, d ulaqrar ad nuɣal d ilemẓiyen di ṛṛuḥ. Yeɛni d ayen ad naf deg wawal n Sidi Ṛebbi, di tseddart tis 13, di tebrat tamezwarut n Yuḥenna. Mi taseddart-agi ad tt-nefreq ɣef sin. Ad d-ɣreɣ aḥric aneggaru daxel n tseddart-agi imi d-ittmeslay ɣef ilemẓiyen. Uriɣ-awen, ay ilemẓiyen, axaṭer tɣelbem amcum, uriɣ-awen, a tarwa, axaṭer tessnem Baba Ṛebbi. Yeɛni dagi ad d-ittmeslay i yilmeẓyen. Zgellin imeslay-d ɣef warrac imeẓyanen, ɣef wid i d-ilulen, ɣef warrac imecṭaḥ, tura yettmeslay-d ɣef yilmeẓyen. Yettmeslay-d i yilmeẓyen, d acu sen-yeqqar? Aql-aken-id tɣelbem aɛdaw, tɣelbem cciṭan. Tɣelbem-t. Yeɛni yefka-d l'assurance neɣ yefka-d lettkal, nekk d mmi-s n Sidi Ṛebbi, uɣaleɣ, luleɣ-d tikkelt nniḍen, aql-i sɛiɣ tazmert i s-iɣelbeɣ amcum. Mi ma awal n Sidi Ṛebbi ad as-yeqqar, ur ferrḥet ara axaṭer ttaɣen-awen awal leǧnun, neɣ tessufuɣem leǧnun, mi ferḥet axaṭer uran ismawen-nwen di tektabt n tudert. Yeɛni d yiwet lḥaǧa yesɛan azal, ass-agi ma yelliɣ d ilemẓi, di liman, ur ttagadeɣ, ur ttkukruɣ, axaṭer yefka-yi tazmert Sidi Ṛebbi, ad ssufɣeɣ leǧnun, ad sseḥluɣ imuḍan, ad xedmeɣ aṭas n leḥwayeǧ. Lmasiḥ yenna-k, ad txedmem ayen ur xdimeɣ ara. Amin. Ukan ad nerr tamawt, a gma Lmulud, nenna-d arrac, mi ara d-lalen d imecṭuḥen, fragile, ḍeɛfen, d lḥaǧa sɛan ccek. Mi dagi yenna-yasen, ay ilmeẓyen, axaṭer ferḥet, axaṭer tɣelbem cciṭan. Ur cakketeɣ ara ula d tikkelt belli ulac win i izemren ad yefk ul-is mliḥ i Sidi Ṛebbi, neɣ yezmer ad yeqdec akteṛ, ad yenneɛtab, ad yeǧǧ deg lḥeqq-is. Vraiment yesɛa tazmert. Ama ccek ara yili d ilemẓi. Yezmer i usemmiḍ, yezmer i tikli, yezmer, yezmer. C'est pour ça yenna-yas ferḥet axaṭer tɣelbem cciṭan. Ilemẓiyen zemren i umennuɣ n ṛṛuḥ, laxaṭer ǧehden. D acu i d-teqqareḍ tseddarin-agi, neɣ d acu-tt lewṣaya i d-teqqareḍ tseddarin-agi, neɣ awal n Sidi Ṛebbi i yilemẓiyen? Kan akkagi ad neɛjel, ad d-nḥawec akkagini ɣef wayen yeɛnan ilemẓiyen. Yeɛni, yefka-as-d yiwet lewṣaya yesɛan diɣen azal d tameqqrant, telha-yaɣ i nekkni ass-agi diɣen. Yenna-yas, ur ḥemmlet ara ddunit d wayen yellan deg-s, ma yella walbeɛḍ iḥemmel ddunit, leḥmala n Baba Ṛebbi ur tettili ara deg-s. Tagi ad tt-naf di tseddart-is 15. Yeɛni, dagi yettweṣṣi ilemẓiyen. Ini-as ur ḥemmlet ara ddunit. Axaṭer lukan ad nwali di tudert-nneɣ akka n myal ass, ilemẓiyen d wid i tettawi ddunit, neɣ d wid i yettawi zzhu, d wid iḥemmlen ad azzlen ɣer zdat, ur ttagaden ara, ur ttkukrin ara. Mi ɣef wayagi diɣen, nekkni ass-agi yellan d ilemẓiyen, di ṛṛuḥ, yewwi-d fell-aneɣ ad nɛass iman-nneɣ ɣef ddunit, i wakken ur ɣ-tettawi ara. Axaṭer ma yella nella d ilemẓiyen, Ṛebbi yefka-yaɣ tazmert, yefka-yaɣ tazmert neɣleb amcum, lumeɛna ḥader ad ɣ-ikellex umcum-nni s ddunit. Yebɣa ad ɣ-d-ismekti, neɣ yebɣa ad ɣ-d-yerr lwelha-nneɣ ɣer yiwet lḥaǧa i izemren ad iɣḍel ilemẓi. D ddunit i izemren, ini-as ur ḥemmlet ara ddunit d wayen yellan akk deg-s. Ilaq ad nelḥu s ṛṛuḥ, ad nkemmel tikli-nneɣ s ṛṛuḥ, xaṭer yella yiwen uversi yeqqar, tkumasim si ṛṛuḥ, kemmlet kan akken i di ṛṛuḥ. Bulus i d-ittmeslayen i wat Galat, imi llan bien et tout, llan, yeɛni teddun s ṛṛuḥ, meɛna taggara-nsen bɣan ad fakken s lǧessa, d lḥaǧa i t-isḥeznen ayendin. Yeɛni kan akkagi, lweqt yekfa-yaɣ a gma Lmulud, ad neḥbes, meɛna ad newɛed i wid i d-ittmuqulen d wid i d-ittmeḥsisen, tidwilt i d-iteddun ad nemmeslay ɣef wayen yeɛnan aḥric wis tlata d ibabaten, meɛna kan akka, i wakken ad tt-id-nernu tura, imi d-tenniḍ ilemẓiyen, yeɛni, ils sont exposés mliḥ ɣer ddnub, ɣer ccahwat, axaṭer ilemẓi yebɣa ad iguti kullec, yebɣa ad yissin kullec, yewweḍ-d ɣer yiwet l'étape anida ilaq ad d-idikuvri kullec. Amecṭuḥ meẓẓi ur yessin ara, la temsal ɛeddat-tt, ameqqran, akkagi i imeqqran, aṭas n leḥwayeǧ idipasi-tent, mačči deg teswiɛt-is, mi ilemẓi d win akken s tidet, anida deg teswiɛin ujerreb, ttmagaren-t-id ayendin. Bon, ad ḥebseɣ kan dagi, a gma Lmulud, ad k-iniɣ tanemmirt-ik, tanemmirt-nwen, kunwi d-yeddan yid-neɣ. Ssarameɣ tesfaydim, ssarameɣ, yeɛni, nessaweḍ-awen-d ayen yebɣa Sidi Ṛebbi ad awen-t-id-issiweḍ ɣer tikkelt-nniḍen ma yebɣa Sidi Ṛebbi.